time mo, yung bola mo nun, medyo haba tapos kakapal. Pag kasi agad siya nakadrop, yung problema, manipis yung bola, halos lagi lang. Yeah, it doesn't go like... Kailangan dito yung set, drop lang, pag-follow. Try ko yun tomorrow. Same din kahit backhand. Yung sa inyo po, agad siya. Tapos, babagsak. Kailangan dun sa drop na po. Kailangan natin yung momentum. Para yung bola. Yeah, baseline po, baseline. Kahit walang line. Baseline na walang line. Sige, dalawa. Hindi po, dalawang forehand, dalawang backhand. Yung first ball na, itong dadalhin yung bola. First ball ko po, ito. Front court. Tapos yung pangalawang bola, hindi po siya dadalhin. Sige na, dalawang forehand, dalawang first ball, cross court. Second ball, dito. Okay, ready? Go ahead. Ready? Set the line. Isa pa, ulit, dito. Ready? Backhand, cross court. Ready? Go. Set. Ulit. Ready? Cross. Yan. Ulit. Nice time. Next time. Ready? Set. Ready? Down the line. Ready? Backhand cross. Next time. Ulit. Yes. Ang pagtatakbo ka ulit, kailangan naka-turn kang turn. Pag-turn mo nga, pagtatakbo mo nga, uling turn. Yung sa ibang tinatakbuhan mo, nakababa. Nasa harap. Kailangan, yan. Angat mo ng konti mo, kung siya bababa. Yan. Ulit. Ready, cross. Ready. Strike. Sapa. Down the line. Set. Sapa nga, sapa. Takbo. Set. Next. Balik. Ready. Cross. Mas maaga pa? Takbo, bago mag-down. Ulit. Backhand. Go. Set. Yan, yun pa lang yung timing. Tama. Set. Good time. Next. Ready. Cross. Isa pa. Ready, yan, down the line. Set. One shot. Tulong lang yung ano niya. Extend. Yung swing mo kasi medyo mabilis na tangan. Kailangan laging pahaba or extend.
konti. Ready? Yan. Ready? Ulit. Teka na lang. Ready? Cross. Saba. Cross. Set. Ito na.